Tüşlerden ziyade. Hosrovnıñ tarihı. Bu filmniñ temelinde real tarih olmaqta. Epsi vaqialar büyük doğrulıqnen ve kerçekliknen taqdim etilmekte. Tarihqa ziyade dramatizm qoşmaq sebebinden bazı yerler deñiştirildi, bazı müim olmağan tafsilâtlar tüşürildi. Çap, çap, çapıñız! Keliñiz mında! Ey, sen kel mında! Kel, kel mında, çapıñız! Qız bagajnikke otursın. Ester, kelme! Ester, barma Ögge anda! otur, tez, tez! Ester, Tez, çıq tez aytam sizge! Ester, Aytqanımnı çıq andan! etiñiz! Epiñiz maşinağa! Stambulda biz eki yıl keçirdik. O yahşı yıllar edi. Amma er şeyniñ soñu kelgenini bildik. Biz telüke astında edik. Stambuldan ketmege ve ilk evelâ Bosniyağa yol tutmağa qarar çıqardıq. Soñra kontrabandistler yardımınen Avstriyağa barıp yetmek istedik. Avstriya akimiyeti bizge siyasiy sığanaq berir dep ümüt ettik. Gece biz maşinanen kete edik, kündüz ise ratlandıq ya da cayav kettik. Avstriya sıñırı ne qadar yaqınlaşqan olsa, o qadar bizni apis eterler dep qorqtıq. Yahşı. Ey, sıñırnı birer-birer keçecemiz. Bir-birimizniñ artından. Kontrabandist birinci olaraq sıñırnı keçti, soñ menim qızım Ester, onıñ artından Merdoht. Başqa tarafqa olar qolaylıqnen keçtiler. Amma men Jozef özü keçip olacağına emin degil edim. Men onıñ içün qasevetlendim. Oğlum, mıqayt ol. O da bala. Qana, men onnen beraber keçeyim. Keç. Oğlum, yür keçeyik. Hey, baqsa, olar suvğa tüşti! Jozef, oğlum! Olar suvğa tüşti! Jozef, oğlum! Oğlum! Jozef! Menim Jozefim! Yiberiñiz! Mağa kerek, men seniñ babañıñ pişirgen aynı aşnı anañ saña da bersin dep ayttım. Baqıñız nasıl o sağlam ve mazalı. Hosrou da tamam öyle olmaq mümkün. Ey, Hosrou, sen mındasıñmı? Maña işke ketmege kerek. İşke? Sen şimdi universitette oqumaq kereksiñ. Men sizden çoq aqça qazanam. Men aqça qazanmayım, çünki oquvnı iş içün taşlağanlardan men kerçek student olam. Daa öyle olmaycaq bir telefon teşkilâtında. Balalar, qana, yeter, yeter endi, tıçlanıñız. Seniñ qarbabañ ölgende, Alla ramet eylesin, onıñ cenazesinde er kes ağladı, er kes, Hosrovdan ğayrı. Menim oğlum da pek qasevetlendi. Sen qaydan bilesiñ? O özü maña ayttı. Maña iç bir şey aytmadı. Menim işdeşimde depressiya edi. Ne oldı onen? Ebet, bu körünip tura. Ne körünip tura? Hosrovda depressiya olğanını. Oğlumızğa dülber bir qız tapmağa kerek. Belki eki doğmuş tatalarından birini. Mına ne kerek Hosrovğa. Farzin, sen aytıp bitirmediñ. Seniñ işdeşiñnen ne oldı? O, özüni öldürdi. Men büyük qorantada östim. İranda öyle qorantalarda türlü şeyler ola. Amma tuvğanlarımdan menim ağlağanımnı evel kimse körmedi. Epsiler mende duygu yoq dep tüşüne ediler. Amma alım kün-künden zayıflaştı. Yüce Allanıñ emirlerini ve vasiyetlerini becerip, oña yaqınlaşmağa tırıştım. Men çoq kitap oqudım ve pek çoq merasimler keçirdim. Men Yüce Allanı qıdırdım, amma onı tapıp olmay edim. Mende bir türlü duygu bar edi, içimde men bir şeynen toldurıp olamağan bir boşluq edi. Er vaqıt işke ketkende, men ibadet evi yanından keçip, onı sıq-sıq kördim. Amma bu sefer er şey başqaca edi. İbadet evinden meni çağırğan nasıldır bir ses eşitildi. Evge er kün başqa-başqa yollarnen qayttım. Amma o saba meni çağırğan ses, maña evge adetiy yolnen qaytmağa aytqanını köründi. Bağışlañız, birev bar mında? Siz kimsiz? Hosrou Hadadadi. Sizge ne kerek? Mında ne olğanını bilmek isteyim. İbadet evine kirip, anda bir ruhaniyni ve bir qaç esli-başlı aqaynı ve apaynı kördim. Ruhaniyniñ aytqanından bir şey añlamadım. O nasıl tilde vaaz etkenini bile bilmedim, bu assiriy tili, İranda İsa Mesihniñ izdeşleriniñ milliy azlıqlarından biriniñ tili olğanını soñra bildim. Selâm aleyküm, oğlum, hoş keldiñ. Sağ oluñız. Otur. Çoq sağ oluñız. Men saña yardım etip olammı? Neden başlayım eken? Bu yerniñ yanından çoq keçtim, amma iç bir vaqıt kirmedim. Mennen yür. Men saña bir şey körsetmege isteyim. İncil, o ne aqqında? Bu eñ müim kitaptır ve men onı saña berem. Bu seniñ tuvğan tiliñde yazılğan İsa Mesihniñ ömrüniñ tarihı. Bu kitapnı oqup bitirgeniñnen, kene menim yanıma kel ve çoqça külümsire. İsa kiçkene balanı çağırdı ve onı olarnıñ ortasına qoyıp, böyle dedi, Aqiqatnı aytam, dedi İsa, kim deñişmese ve kiçkene balaçıq kibi olmasa, o iç bir vaqıt Yüce Allanıñ Padişalığına kirmez. Bütün İncilni oqup çıqtım, amma mende bir şey deñişmedi. Onıñ içün men kene onı oqumağa başladım. Deñişkenimni duymasam da, onı tekrar alda bir qaç kere oqudım. Amma maña birev ya da bir şey, oqumaqnı toqtama degeni kibi köründi. Onıñ içün bu kitapnı bir qaç kere qaytarıp oqudım. Bir kün men işten evge qayttım, yüregim ümütsizlik, açuv ve lâqayıtlıq tolu edi. İç bir kimse ve iç bir şey maña endi yardım etip olamaz kibi köründi. Özümni yap-yalıñız ve kimsege kerekmegini duydım. Eger sen sağ olsañ, kel de mennen laf et, eger olmasañ, ömrümden ket ve Hosrovğa Hosrov olmağa ruhset ber. Qoluñı maña ber, ve seniñ ömrüñ deñişir. O kim olğanını bilmedim, amma rüya körgenimni añladım. Men yuqlamadım, çünki yançıq İncilni odanıñ köşesine atıp taşladım. Men onıñ sesini açıq-aydın eşittim. Aynı zamanda başqa seslerni de eşittim, misal içün, qaynayatqan çaynikniñ şuvultısı. Bu adam tanış olğan kibi köründi, balalıqtan bilgenim kibi. Ve o, zorluq çekken balalığımdan yanımda olğanı kibi köründi. Men onıñ sesini yahşı bildim. Onıñ içün o maña tanış kibi köründi. O maña qolunı ber, degende, men iç bir qorqu ve şübesiz bunı yaptım. O menim qolumnı aldı. Men oña qolumnı uzattım ve o onı sıqtı. Mende bir türlü duygu edi, sanki bütün bedenimden parmaqlarımnıñ ucularınace elektrik aqım keçti. Men terledim ve bundan soñ yüregim raat oldı. Menim evelki qılıfımdan ve evelki maiyetimden iç bir şey qalmadı. Hosrov, ne oldı? Sen ne içün ağlaysıñ? Onı körgen vaqıtta, can ağrım, qasevetim, ümütsizligim yoq oldı. Yüregim ise o qadar yetişmegen ebediy quvançnen toldı. Can azapları ve yürek acısı yoq oldı. Yüregimni taş etken ıncıtuv coyuldı. Bularnıñ yerine Rabbi İsa Mesihten quvanç keldi. Közlerimni açıp, etraftaki şeyler pek dülber olğanını kördim. Maña er şey mükemmel köründi, ana, babam, bizim eski evimiz, bağçadaki dülber altın balıçıqnen ufaçıq eski havuz bile. Er şey deñişti. Men dünyağa başqa közlernen baqtım. Ürmetli Hosro, sen endi yañıdan doğuldıñ. Sen Mesihnen birliktesiñ. Bu cemaatnıñ ruhaniyi pek yaş, amma o fars tilinde pek yahşı laf ete. Onı tap, o seni çoq şeylerge ögreter. Böyleliknen, men imanlılarnıñ toplaşuvına qatnap başladım. Ruhaniy mennen dost olmağa pek istedi. Men başqa dinde terbiye olğanımnı bilse de, buña büyük ğayretnen tırıştı. Men özümni cemaatnıñ adiy bir imanlısı olmağanımnı duyğanım kibi, o da duydı. Allanıñ menim içün mahsus planları olğanını kördi. Men de Rabbi İsa Mesihke hızmet etmek istegimni añladım. İsa Mesih adam bedeninde kelgen, men ve siz içün kökten endirilgen Alladır. Maryam tort ketirdi, pek yahşı. Sağ ol, canım. Balalar, Hosrounı çalışqan yerinde yükseltkenlerini bilesiñizmi? Yoq, maña tevsiye ettiler. Ya farqı nede, oğlum? Men daa qarar çıqarmadım. Ya ne bekleysiñ? Men başqa işni begenem. O nasıl iş ya? Baba, bu Allanı işidir. Biz Hosrovnıñ deñişkenine pek quvanamız, amma er şeyniñ bir qararı bar, biz musulmanmız. Mında baq, sizni anañnen ögümizge eki maqsat qoyıp terbiye ettik. Birinci, bir-biriñizge sevmege ögrenmege kereksiñiz. Ekinci, özüñizni baqmaq içün ayaqta qaviy turmaq ve ğayretnen oqumaq kereksiñiz. Bugün bizim oğlumız Hosrov şenlene. O, ağlamay. O, maña baqıp, Babam, men seni sevem, dey. Ve eger Hosrovnı İsa Mesih öyle deñiştirgen olsa, men qarşı degilim. İsa Mesih men asker kibi olğanımnı istey. Ve sen endi qarar çıqardıñmı? Maña İsa Mesih aytqanlarını yaparım. İkmetli qorqa ve yamanlıqtan çetlene, aqılsız ise qozğalğan ve mağrurdır. Hosrov, İranda deñişmeler olıp keçeler, hucur şeyler, quvğunlıqlar başlana ve soñunda ne olacağını kimse bilmey. Sen yahşı tüşündiñmi? Bu seniñ qararıñ, onıñ içün yüksek fiyat tölemege mecbur olacaqsıñ. Fiyat? E, fiyat. Belki bu qararıñ ve öz imanıñ içün saña İrandan ketmege, Bu memleketten köçmege kerek olur. Amma maña ebediy ömür bergenge tölemek içün bu pek öyle balaban fiyat degil de. Allağa şükür, kel beraber dua eteyik. Oğlumnı tutıñız! Tutıñız! Yür, yür! Bizge ketmek kerek. Biz mında qalıp olmaymız. Olarğa raatlanmağa kerek. Aman mında degil. Aytçı, oğluñnı nas taptıñ? Birev onı qoluma qoyğanı kibi oldı. Avstriya! Bu Avstriya. Yolumıznı artıq devam etip olamaymız. Endi özüñiz keteceksiñiz. Sağ oluñız. Ahır-soñu Avstriya sıñırına kelip çıqtıq. Sağ-selâmet barıp çıqtıq, dep belledik. Amma Avstriya toprağına ayaq basqanımıznen bizni şu daqqası Avstriya politsiyası apis etti. Urbalarımız terden qurıp yetişmedi bile. Amma sıñırcılar men ruhaniy olğanımnı añlağan soñ bizni Vatanğa ya da Türkiyege sürgün etmediler ve bizge büyük ürmet körsettiler. Ve olar bizim vatandaşlarımız olmasa da ve başqa tilde laf etseler de, bizni bir evge yerleştirip diqqat ve qayğıruv körsettiler. Jozefnen o özenge tüşkende, ömrümiz bitti dep tüşündim. Amma şeytan ve ölüm bizge zarar ketirmege tırışıp, ögümizde tek oynadılar. Biz Avstriyada sekiz ay keçirdik. Soñ ise Amerika Qoşma Ştatları bizni qaçaqlar kibi qabul etti. Biz Amerikağa köçtik ve fars imanlarınıñ toplaşuvlarında hızmet etip başladıq. Eñ yahşı dost olmağa azır olğan dostum. Men dünyada er şeyni nezaret etken aqqında, dünyada eñ qudretli şahıs aqqında aytam. Ve o eñ yüksek akimiyet olsa da, o hastalarğa ve azap çekkenlerge meramet körsete. O inkârnıñ accılığı ne olğanını bile. O em menim, Em de siziñ dostuñız. O menim qorantamnıñ dostu, menim Merdoht apayımnıñ, Ester qızımnıñ, Jozef oğlumnıñ dostu. O, İsa Mesih, siziñ ömrüñizni deñiştirip olğan İsa Mesihtir. Ve O, bunı bugün yapıp ola.